nadie adentro. Yo oí el ruido, pero no pensé que era eso. Cabrón. No, atrasito, ya ves que de hecho hay en la calle abajo hay una rosero. ¿Eh? Pues es el que está. Está a mano que seguro que está. Nos pasó cerquita. Pero no quedó nadie adentro. Pues el avión, imagínense. Pero la gente de ahí de... No sé. Luego tiene puros químicos, ¿no? Un taller de pintura. Sí, pero que yo arriba de un carro ahí.